Makkeda Nabitta, narekko engka to naseng mattongeng-tongeng mappoji lao ri iyya, bukan cuma bermaulid saja, Pak. Ini maulid cuma seremonial. Aga buktina to mappoji lao ri Nabitta, yaitu mati dulu rampe-rampe asenna, yaitu man ahabba syai'an fa aktsiru min zikrihi. Nigi-nigi poji rampe-rampe sidi sewa-sewa, maka itu tanda-tanda to mappoji itu. Makanya pertanyaan untuk kita, mattongeng-tongeng kita mappoji lao ri Nabitta? Na makkeda hadis Nabitta, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi pigau sunnaku berarti napojika, na nigi-nigi pojika maka sibawaka matti tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita betul-betul cinta kepada Rasul, karena di akhirat nanti Puang dua tu bang onrong tajaki, yaitu surga dan neraka. Narekko tania neraka donroi, mammuare surga mana donroi. Mudah-mudahan surga semua. Nah, sehingga, Pak, dalam riwayat, engka nengka suatu iyaro Nabi Musa alaihi salam bertanya kepada Allah. Makkeda Nabi Musa, "Eh Puang, anengka engka tau patapatama na suruga, engka tau tatapatama na neraka. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam surga, ya Allah?" Karena iyaro patau Puang idi mato pancajiwi. Idi mato werengngi nyawa, idi mato werengngi dalle, idi mato pamate. Amengka sengka tapattama na suruga, engka to tapattama na neraka. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam surga, ya Allah? Karena idi mato segala pancaji, Puang. Purana makkutana Nabi Musa, iyaro Puang Allahu Ta'ala de'na langsung najawabi pakkutanana Nabi Musa. Tetapi napparentangngi Nabi Musa mattaneng gandum. Mungkin kita di Kabupaten Bone, de'e bara ola ase. Napparentang Nabi Musa mattaneng ase, purana taneng asena, maloppo nabajaiwi, maloppo napupuki, macoai nasampai. Purana nasampa, engka napattama na karungnge, engka to nabbeang, nainappa natunu. Wettunna engka nabbeang nainappa natunu, diamparo to Nabi Musa, "Eh Musa, amengka engka ase Musa upattama na karungnge, engka to mabbeang nappa mutunu. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam karung, Musa? Aja nagaga muabbeang nappa mutunu. Nasaba iyatu ase Musa iko moto tanengngi, iko moto bajaiwi, iko moto pupui, iko moto sampai. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam karung, Musa? Aja nagaga muabbeang nappa mutunu." Makkeda Nabi Musa, "Eh Puang, memang iyaro ase Puang yattanengngi, iya baja pupu iya sampai, engka pattama na karungnge, nasaba engka lise'na, engka to abbeang nappa utunu, nasaba de'gaga lise'na, de'gaga guna-gunana." Jadi bettuanna ada Puang, narekko pada meloki tama na suruga, sibua kuncinna, ancajiki to makkeguna, makkeguna lao ri padatta rupa tau, apalagi makkeguna ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Makanya tu Puang tomatoatta riolo maderri mappaseng. Makkeda tomatoatta, "Tetto bataki nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliki nasaba ada tongeng, musanre indo ambo temmappasilaingeng, mupusifa-sifa'na uwaiye, nalai mariawae, namaladde akkegunana ri padanna ripancaji." Maderri tomatoatta makkeda, "Eh ana, accenna sifa'na pejjewe. Maga nasengnge tu pejje, masempo ellinna namaroa. Tetapi memang masempo ellinna. Narekko engka di 10.000 jokong di pasar melli pejje, mega wassele'na. Tetapi memang iyatu pejjewe masempo ellinna, tetapi sangat dibutuhkan yang lain." Coba langsung bayangkan, narekko engka akkaju, makessing ladde naita mata, pas dicobai, de'gaga pejjena, de'gaga rasana iyatu akkajuwe. Narekko engka konro, makessing ladde naita mata, pas dicobai, de'gaga pejjena, de'gaga rasana iyatu konroe. Pejjewe masempo ellinna, tetapi sangat dibutuhkan sama yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubihil mu'minin yazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang kami hormati dan sama-sama kita banggakan, Bapak Kepala Desa Kampuno beserta dengan Ibu. Yang kami hormati dan sama-sama kita banggakan, Bapak Imam Desa Kampuno. Yang kami hormati dan sama-sama kita banggakan, teman-teman dari Polri dan TNI. Yang kami hormati seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, ibu-ibu majelis taklim, dan para guru mengaji yang tidak pernah saya lupakan untuk tetap dihormati. Nasidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mamuare atettongekku cinampe'ewe, saba' nassabari nasalewangeng to mapparentata, natosirucu-rucukeng massisompung lolo, nattuju laleng kallolo campengngae, natabbakka frekkusenna ana dara campeddae. Makkotoparo paimeng, mamuare atettongekku cinampe'ewe, saba' nassabari pada salamaki pole ri bombanna lino. Nasaba iyatu lino onrong leppang-leppangemmi, engka melo dicokkai mannennungeng, iyanaritu ahera. Tegewe bombanna lino, tau makkuttu massempajang bombanna lino, tau de'e nasiwa ada gara-gara pilkades bombanna toh lino, makkunrai napoji maggosip bombanna toh lino, makkunrai pamer rambut bonding bombanna toh lino, makkunrai pamer kawat gigi bombanna toh lino, rocali bombanna toh lino. Apa itu rocali? Rombongan canda liar. Nasidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada siang hari ini, kita memperingati Maulidir Rasul, esso ajajingenna Nabitta. Cuma tomatoakku iya maneng, saya, Pak, pernah diundang di Kabupaten Pangkep. Ternyata pas tiba di masjid, langsung dijemput oleh panitia. Nabisi memeng na panitia, "Ustaz, bahas si cedde hukumnya bermaulid." Magi, Puang? Karena aku masigi ewe, engka to de nasewa ada gara-gara ammaudikeng. Karena engka melo mammauli, engka to de namelo mammauli. Dengan dasar iyaro naseng ammaulikengnge de nengka napigau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul sekali, Puang. Engka haddese'na Nabitta makkeda, "Kullu bid'atin dolalah, wa kullu dolalatin finnar." Tungke sewwa-sewwa aye anu de nengka napigau Nabitta, maka itu adalah sesat. Dan siapa yang lakukan itu, maka dia tempatnya bukan surga, tetapi neraka. Itu, Pak, secara tekstual. Narekko to macca ko mabbasa Arab, kata kullu dalam kaidah bahasa Arab bisa bermakna ba'de, sebahagian. Jadi, de tu iya manenna anu de nengka napigau Nabitta haram maneng. Saya ulangi, de iya manenna anu de nengka napigau Nabitta haram maneng. Satu contoh, satu contoh. Ibu-ibu, oh ibu-ibu, pernah dengar azan subuh? Pernah. Aga assilaingenna bassubewe sibawa bang magarbiwe? Bagus. As-salatu khairum minan naum. Kasih amplop nanti Pak Desa. Menjawab. Kasih amplop. As-salatu khairum minan naum, aga bettuanna, Bu? Lebih baik tidur. Oh, lebih baik salat daripada tidur. As-salatu khairum minan naum tania pole ri Nabitta, tetapi berasal dari tukang azannya Nabi yang bernama Bilal bin Rabah. Iyana pa sahaba'na Nabitta kan magello suarana. Bayangkan, Pak, Pangulutta Bilal, narekko alena bang, narekko alena bang, Inappa engka manu'-manu' labe', leppang iyaro manu'-manu' marengkalinga, onro gellona suarana Bilal. Tetapi Puang minta maaf, makkapiri ega na masigi, narekko bangngi pabbanna mappakatau-tau. Bahkan maderri engka masigi, narekko bangngi pabbanna mappaccakkaruddu. Na iya kaloni diaga Ustaz, daripada de'na to masigiwi, maka itu tidak jadi masalah. Tidak ada rotan akar pun jadi. Nah, sehingga engka nengka settu pangulutta Bilal, basubui, basubui. Lettunya hayya alal falah. Ternyata sebagian sahabat tepa natama ri masigie karena cakkatinroi, bahkan Rasul baru masuk dalam masjid. Sehingga iyaro pangulutta Bilal natambai, "As-salatu khairun minan naum." Lebih baik salat daripada tidur. Nangkalinga Nabitta, macai ga Nabitta? De' namacai. Makkedani Nabitta, "Jayyid, sodaqta Bilal." Betul, cocok ladde naseng fai Bilal. Engkaro passiddi. Dalam ilmu hadis, iyanaro riaseng hadis takririyah, persetujuan sahabat yang lakukan, Nabi Muhammad sepakat, itu dikatakan hadis takririyah. Ustaz, itu kan masih ada Rasul. Engkaga contoh de'ni gaga Nabitta napigau sahaba'i? Engka Fuang. Narekko esso Juma'i. Narekko esso Juma'i di Kabupaten Bone rata-rata dua kali. Beda waktu sama si di Makassar. Keliling khutbah di kota Makassar rata-rata satu kali, walaupun ada dua kali tetapi kurang. Pas mabbene tau Bone na, de' nengka runtu bekka siseng, semuanya dua kali. Padahal pada zaman Nabi Muhammad, iya tu narekko esso Juma'i, cuma satu kali saja asan, bekka siseng mi bang. Kapan berubah menjadi dua kali? Pangulutta mani Utsman bin Affan mancaji khalifah, naita orang matengnge jokka majjuma, sehingga makkeda pangulutta Utsman bin Affan, paggenne'i bekka dua batte narekko esso Juma'i. Asan pertama adalah panggilan, asan kedua untuk khatib. Jaji narekko engka to makkeda, yang penting de' nengka napigau Nabitta onronna neraka, maka manrasa pangulutta Utsman bin Affan karena sudah berani merubah asan Jumat menjadi dua kali. Maka akhirnya fa dipahang, aja' lalo gaga tomatoakku, aja' lalo gaga silessurekku melo sisala-sala gara-gara ammaudikeng. Narekko engka melo mammauli, ammauliki. Iyaro de' namelo mammauli, aja'na. Yang penting aja' tapassali to mammaulie. Narekko engka melo mabbaca barasanji, barasanjiki. Iyaro de' namelo mabbaca barasanji, aja'na. Yang penting aja' tapassalai to mabbarasanjiwi. Karena semuanya mempunyai dasar. Karena engka tomo tu tau fa cedde-cedde bid'ana, cedde-cedde nerakana, cedde-cedde bid'ana. Nah, sehingga engka nengka sewettu, engka ustaz mola oto tassi. Wettunna mola oto tassi, iyaro Pak Supir putarai musik. Makkeda ustaz e, "Pak Supir, peddena seng iyatu musik e." "Magi, Pak?" "De' nengka nangkalinga Nabitta musik, maka itu adalah haram." Kere-kere Pak Supir, naremate to oto tassinna, ninappa nasuro nonno Pak Ustaz. "Pak Ustaz, silakan turun ke bawah." Magai, de' to nengka naola Nabi Muhammad oto tassi, tetapi ontami. Nonno tajani onta. Diparewakeng adanna. Maka akhirnya Pak dipahang, naseng gurutta Profesor Nasaruddin Umar. Narekko engka tau napoji mupa passalai padanna rupa tau, berarti madodong mupa tu paddissengenna. Na iya narekko engka tau bijaksana, makkeda memang ada ulama yang membolehkan, berarti iya no riaseng tau macca, karena mega napahang, sehingga de' namalemma passalai padanna rupa tau. Ustaz, kan di dalam Al-Quran ada ayat yang berbunyi, "Qul innama ana basyarun mislukum." Puadai naseng Muhammad, macceppunna iya rupa tauka, pada motoki rupa tau laingnge. Betul sekali, Pak Bu, ada ayat yang berbunyi seperti itu. Tetapi iyaro Puangngewe menggunakan kata basyarun, tau. Nasaba iya tu Puang bahasa Arabna tauwe mega. Yang pertama an-nas, qul a'udzu birabbin nas, tau. Yang kedua al-insan, wal asri innal insana, tau to. Yang ketiga wal ins, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, tau to. Yang keempat ibnu Adam, yang kelima basyarun, tau to. Tetapi di dalam ayat ini Allah menggunakan kata basyarun dalam kaidah ilmu tafsir itu bermakna aspek biologis. Nabitta manre, idi manre to, itu makna basyarun. Tetapi Rasulullah basyarun la kal basyar, tau naiya kade napada rupa tau laingnge. Aja lupa tamabela mala contoh. Sekarang sarang manu'-manu'. Apakah makkapelo sarang manu'-manu' pada maneng angke'na? De'na tu, Puang. Engkana tu sarang manu'-manu' makkapewe, narekko tapunnai 1 kilo, harganya kurang lebih 10 juta. Apa itu? Sarang manu' burung walet. Pada asenna sarang manu'-manu', naiyaka de' napada angke'na. Mappakotoni Puang Nabitta, padaki Nabitta tau, naiyaka de' napada angke'ta Nabitta. Seddi contoh, ko seddi contoh, engka nengka suatu pabbu Nabitta matinro. Wettunna matinro Nabitta, ternyata turu puse'na naliwe' waginna. Irita pole ri benena Pangulutta Khadijah, naita Nabitta matinro turu puse'na naliwe' waginna. Sehingga makkedai Pangulutta Khadijah, sia-sia labe' bawa barakkai. Sehingga Pangulutta Khadijah ambil kapas, mala ape, nainappa napajejje puse'na Nabitta, nappa nateppa di wewe, maelo napaidungeng ananae supaya mabbarakkai. Engkaro, Bu, puse'na Nabitta mawagi nennia mabbarakka. Maga, Bu, kira-kira puse'na lakkaitta? Tacoba getto lari matu, Bu, yarega baja. Narekko engka lakkaita rewe' pole ri galungnge, engka lakkaita rewe' pole ri dare'e, nappa turu to puse'na lakkaitta, attaru tokki mala ape, nappa tapajejje puse'na lakkaitta, terutama yawana kalefa'na. Nappa tateppa di wewe, tapaidungeng ananae, insya Allah jambang-jambang ananae. Karena memang de' napada puse'ta sibawa puse'na Nabitta. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoakki maneng, marissengeng maneng po ri seseta makkeda iyaro Nabitta dijajiangngi essona Aseneng, tanggal 12 Rabiul Awal tahun 571 Masehi atau yang dikenal dengan tahun gajah. Wettunna pura dijajiang iyaro Nabitta, maka dialai pole Halimatus Sa'diyah. Dialai pole Halimatus Sa'diyah melo dipasusu. Kebetulan iyaro pangolona Halimatus Sa'diyah, sebelah kanan kosong, sebelah kiri mallise. Sebelah kanan kosong, sebelah kiri mallise. Dipasusu Nabitta di sebelah kiri. Ternyata Rasulullah tidak ingin membuka mulutnya. Iyaro Nabitta de' namelo bukka tubunna. Sehingga makkeda lakkainna Halimah, "Palette naseng iyatu ananae di sebelah kanan." Makkeda Halimah, "Pakkua cara melo dipalette, na de'na gaga lise'na sebelah kanan." Makkeda lakkainna, "Palette mui naseng, karena iyatu ananae de' napada anana laingnge." Sehingga napalette tompo Nabitta di sebelah kanan, pas di sebelah kanan, nappa nabukka tubunna Nabitta, langsung to mallise pangolona Halimatus Sa'diyah. Pertanyaannya, Puang, magi Nabitta de' namelo timpai tubunna di sebelah kiri, akin di sebelah kanan nappa nabukka? Karena Nabitta napahangi makkeda iyaro sebelah kiri engka napunna, yaitu anakna sendiri Halimatus Sa'diyah, sedangkan sebelah kanan de'pa gaga punna, sehingga iyaro Nabitta nappa nabukka tubunna. Apa hikmah yang bisa dipetik? Nabitta, Puang, nappa baiccu, macca memenni pasilaingengngi, tega anunna, tega to anunna tau laingnge. Nappa baiccu, maccani pasilaingengngi, tega madeceng, tega makejja, Puang. Tetapi umma'na Nabitta, maderri maputeni gemme'na, mabbulu-bulu di watakkalena, maderri mupa de'ni seppasilaingengngi, tega anunna, tega to anunna tau laingnge. Makanya wajar narekko makkeda Puangnge, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah suri tauladan yang baik. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoakki maneng, makkeda Nabitta, narekko engka to naseng mattongeng-tongeng mappoji lao ri iyya, bukan cuma bermaulid saja, Pak. Ini maulid cuma seremonial. Aga buktina to mappoji lao ri Nabitta, yaitu mati dulu rampe-rampe asenna, yaitu man ahabba syai'an fa aktsiru min zikrihi. Nigi-nigi poji rampe-rampe sidi sewa-sewa, maka itu tanda-tanda to mappoji atu. Makanya pertanyaan untuk kita, mattongeng-tongeng kita mappoji lao ri Nabitta? Na makkeda hadis Nabitta, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi pigau sunnaku berarti napojika, na nigi-nigi pojika maka sibawaka matti tama ri surga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Mudah-mudahan kita betul-betul cinta kepada Rasul, karena di akhirat nanti, Puang, dua tu bang onrong tajaki, yaitu surga dan neraka. Narekko tania neraka donroi, mamuare surga maneng donroi. Mudah-mudahan surga semua. Nah, sehingga, Pak, Dalam riwayat, engka nengka suatu iyaro Nabi Musa alaihi salam bertanya kepada Allah. Makkeda Nabi Musa, "Eh Puang, anengka engka tau patapatama na suruga, engka tau tatapatama na neraka. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam surga, ya Allah? Karena iyaro rupa tau, Puang, idi mato pancajiwi, idi mato werengi nyawa, idi mato werengi dalle, idi mato pamate. Anengka sengka tapatama na suruga, engka tau tapatama na neraka. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam surga, ya Allah? Karena idi mato sial pancaji, Puang." Purana makkutana Nabi Musa, iyaro Puang Allahu Ta'ala de'na langsung najawabi pakkutanana Nabi Musa. Tetapi napparentangngi Nabi Musa mattaneng gandum. Mungkin kita di Kabupaten Bone, de'e bara ola ase. Napparentang Nabi Musa mattaneng ase, purana taneng asena, maloppo nabajaiwi, maloppo napupuki, macoai nasampai. Purana nasampa, engka napattama lalenna karungnge, engka to nabbeang, nainappa natunu. Wettunna engka nabbeang nainappa natunu, diamparo to Nabi Musa. "Eh Musa, amengka engka ase Musa upattama lalenna karungnge, engka to mabbeang nappa mutunu. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam karung, Musa? Aja nagaga muabbeang nappa mutunu. Nasaba iyatu ase Musa iko moto tanengngi, iko moto bajaiwi, iko moto pupui, iko moto sampai. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam karung, Musa? Aja nagaga muabbeang nappa mutunu." Makkeda Nabi Musa, "Eh Puang, memang iyaro ase Puang yattanengngi, iya baja pupu iya sampai, engka pattama lalenna karungnge, nasaba engka lise'na, engka to abbeang nappa utunu, nasaba de'gaga lise'na, de'gaga guna-gunana." Jadi bettuanna ada Puang, narekko pada meloki tama lalenna suruga, sibua kuncinna, ancajiki to makkeguna, makkeguna lao ri padatta rupa tau, apalagi makkeguna ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Makanya tu Puang, tomatoatta riolo maderri mappaseng. Makkeda tomatoatta, "Tetto bataki nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliki nasaba ada tongeng, musanre indo ambo temmappasilaingeng, mupusifa-sifa'na uwaiye, nalai mariawae, namaladde akkegunana ri padanna ripancaji." Maderri tomatoatta makkeda, "Eh ana, accenna sifa'na pejjewe. Maga nasengnge tu pejje, masempo allinna namaroa. Tetapi memang masempo allinna. Narekko engka di 10 sebbu jokong di pasar melli pejje, mega nu wassele'na. Tetapi memang iyatu pejjewe masempo allinna, tetapi sangat dibutuhkan yang lain." Coba langsung bayangkan, narekko engka akkacu, makessing ladde naita mata, pas dicobai, de'gaga pejjena, de'gaga rasana iyatu akkacuwe. Narekko engka konro, makessing ladde naita mata, pas dicobai, de'gaga pejjena, de'gaga rasana iyatu konroe. Pejjewe masempo allinna, tetapi sangat dibutuhkan sama yang lain. Bettuanna ada Puang, pesanni tania pejabat, pesanni tania tau sogi, tetapi setiap engka kerja bakti, setiap engka kegiatan disappaki, berarti iya no riaseng tanda-tanda to makkeguna. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kembali tadi, narekko tongeng-tongeng mappoji lao ri Nabitta, maka aga tanranna? Berarti mati dulu tu massalawat. Jadi orang yang cinta kepada Rasul pasti rajin-rajin berselawat. Makanya tu matokki maneng ati dulu pa massalawat. Karena magi Puang, ada satu riwayat, engka suatu Nabitta mattanangi tudang-tudang. Ternyata datang empat malaikat berjumpa dengan beliau. Yang pertama malaikat Jibril. Makkeda malaikat Jibril, "Eh Muhammad, narekko engka naseng umma Muhammad massalawa lao ri alemu, bekka 10 narekko essoi, bekka 10 to narekko wenniwi, na di jembatan Siratal Mustaqim matti melo dipalletto, maka saya datang menjemputnya, usuro tutu matanna, nainappa luttureng matekka siwali, lettupi siwali, nainappa usuro timpai matanna." Itu dari malaikat Jibril. Engka to malaikat Mikail makkeda, "Eh Muhammad, narekko engka naseng umma Muhammad massalawa lao ri alemu, bekka 10 narekko essoi, bekka 10 to narekko wenniwi, maka saya berdoa kepada Allah, iyatu matu umma'mu de'na mate gara-gara acappureng waramparang." Jaji narekko engka ibu-ibu, bapak-bapak, makurang ladde waramparanna, marejji tama dalle di laleng bolana, maka perbanyak salawat. Sehingga narampe pa gurutta Pak Muhyiddin Tahir. Ada, Pak, pesantren, santrinya kurang lebih 1.200. Yang sekolah di dalam gratis semua, anrena dijamin maneng. Ternyata ditanya pimpinan pondoknya, makkeda aga naseng resepna, Taulle naseng panre anana lebbi 1000. Na maderri engka tomatoa tellu bawang anakna, nasiladde panre. Na idi lebbi 1000 taulle panre secara gratis. Makanya ero pimpinan pondoe engka naseng resepna. Apa itu? Usahakan naseng narekko tau pura massempajang issa, narekko tau pura massempajang issa, aja ta langsung matinro, tetapi aja talupai massalawa bekka paddatu. Maka itu yang kita amalkan, maka insya Allah rezeki akan mengalir kepada kita. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya perbanyak salawat. Cuma Pak Bu minta maaf, maderri fa engka tau de nisseng massalawa karena pura fa kajajiang. Engka makkunrai melo botting, dilaksanakan kursus chatting di kantor, ditanai, macca muki di massalawa. Alhamdulillah, macca muka Ustaz. Tacoba gare massalawa, aga napau. Makkedani, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tania carita biasa, Pak, fakta. Engka makkunrai fa melo menre Mekka di tana marajewe, dilaksanakan permanasik haji di kantor, ditanai, "Eh, Fuang, macca muki massalawa?" "Alhamdulillah, macca muka Ustaz." Tacoba gare massalawa, aga napau, tania Allahumma sholli ala Muhammad napau, tetapi makkedani, "Salawa, salawa, salawa, salawa." Ini fakta pun tania carita biasa, tetapi insya Allah jamaah di sini pasti macca maneng massalawa, apalagi rumah baju persatuan ni, passalawa memang ni. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoakki maneng, aga gi Puang tanra-tanranna to mappoji lao ri Nabitta. Ini yang paling penting, yaitu aktif laksanakan sholat lima waktu. Karena magi Puang, mega tu matu tau naseng alena umma'na Nabitta, tetapi Rasul tidak mengakui. Karena magai, de naperhatikan sempajanna. Karena ingat tomatoakki maneng, iyatu asenna Nabitta setelah menjadi Rasul namanya Muhammad, tetapi sebelum diangkat menjadi Rasul namanya Ahmad. Maka inilah Ahmad yang menjadi gerakan sholat. Alefu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Sehingga naseng anre gurutta pattasawufuewe, narekko engka tau naseng alena umma'na Nabitta, tetapi de napigau sempajangnge, dipertanyakan itu keumatannya, karena magai de naperhatikan sempajanna. Jadi insya Allah jamaah di sini, narekko tu pura matu mammaulid maroa to di mabbere jama. Aja fu na wettutta mammaulid jokka ki masigiwe, ternyata pura mammaulid den kata jokka di masigi. Tetapi insya Allah jamaah di sini matu maneng mabbere jama. Makanya perhatikan passempajatta, perhatikan sempajatta. Onro pentingna passempajangngi. Makkeda tu Nabitta, "Muru auladakum bis shalah." Parenta lalo fong anak-anakta massempajang narekko narapi 7 taung. Iya, narekko gennani 10 taung, narekko gennani 10 taung, na de nassempajang anakta, makkeda Nabitta, "Fadribuhum," tacalla-callani Fuang. Jadi tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, narekko engka Fuang anakta, SMP ni misalnya, SMA ni misalnya, apalagi narekko makkuliani, na de'pa nassempajang, maka de totu Fuang namarigaga, de totu Fuang namarigaga, malaki acu dicalla-calla iyaro anakta, tidak jadi masalah Puang. Cuma yang saya khawatirkan, aja kamma na engka tomatoa, mala acu, nacallai anakna gara-gara de nassempajang, ternyata anakna mala toi acu, nacalla to indo'na sibawa ambo'na, nasaba pada-pada de nassempajang, nappa nasigasa, iyaro kita ureng. Makanya perhatikan passempajanna anakta. Jadi insya Allah orang tua napacce maneng anakna massempajang mabbere jama. Karena magi tomatoakki iya maneng minta maaf Puang. Mega tu matu tomatoa dicalla tania gara-gara sempajang, tania gara-gara puasa, tetapi gara-gara wijanna sendiri. Karena engka pa siddi riwayat, engka siddi tomatoa haji, matilu massempajang. Kalau malam sholat tahajud, pagi sholat duha, Senin Kamis puasa sunnah, habis maghrib sampai isya cuma mengaji. Ternyata selimurinna Fuang Allah Ta'ala ditanai, "Eh, Aji, massempajang muki?" "Alhamdulillah." "Mappuasa muki?" "Alhamdulillah." "Biasa mo tabaca Al-Quranni?" "Alhamdulillah." "Silakan masuk dalam surga." Giliran selanjutnya seorang anak ditanya, "Eh, anak, massempajang muki?" "Dongo-dongo massempajang." "Mappuasa muki?" "To bede-bede iyatu mappuasewe." "Macca muki mangaji?" "To makutti iyatu mangajiwe." "Silakan masuk dalam neraka." Makkeda ero ananae, "Tunggu dulu malaikat, saya ingin protes. Magai, de wassempajang gara-gara bapakku, de wappuasa gara-gara bapakku, de wisseng mangaji, emmakku de nengka nasuroka jokka magguru mangaji. Tega bapakmu? Engko denre aji tama na suruga. Maka dulu fangaji. Aji, silakan kembali ke sini. Iya. Hal hadza waladuka? Apakah betul bahwa ini adalah anakmu? Iya, betul. De nengka musuro massempajang? De nengka. De nengka musuro mappuasa? De nengka. De nengka mupaguru mangaji? De nengka. Ya Aji, missemua naseng makkeda iya tu ananae adalah amanah. Menyia-nyiakan amanah adalah ciri-ciri orang munafik. Tempatnya orang munafik bukan surga, tetapi neraka. Silakan masuk dalam neraka bersama dengan anakmu. Engka rupa siddi tomatoa, passempajang passempajanna, pangaji pangajinna, ternyata dicallai gara-gara wijanna. Makanya tomatoa maneng perhatikan wija-wijatta, kasih masuk di pesantren. Cuma maderri engka tomatoa makkutana, "Ustaz, aga makessing dibaca-baca, Ustaz, narekko engka anakta buntu-buntu ladde otakna, nameloka pappesantren, de naulle makkafala, aga makessing dibaca-baca?" Napagguruki panre gurutta, Kiai Haji Hamzah Ar-Rasyid, pimpinan Nahdlatul Ulama Sulawesi Selatan. Saya terima langsung dari beliau waktu masih tinggal di Makassar. Makkeda gurutta, narekko engka anak-anak buntu-buntu otakna, de naulle makkafala, tausahakan narekko to pura massempajang mangaribi, setelah sholat maghrib, tala anakta mangolo ri aleta, nainappa tabacangeng Quran surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Pas khairum min alfi syahr, khairum min alfi syahr, leppakki campe, nainappa tabaca bekka tellu. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wilahu. Saya ulangi, Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wilahu. Setelah dibaca tiga kali, tiup ubun-ubunnya anakta. Setelah ditiup, tasapura tu dimonri sambil baca, tanazzal malaikat sampai terakhir. Insya Allah, barakkana fiolona anre gurutta, anakta buntu otakna akan dilancarkan oleh Allah untuk menghafal ayat suci Al-Quran. Aga buktina, Puang? Anakna sendiri anre gurutta Kaum Saharun, saya yang ajar mengaji di kota Makassar, ternyata yolo tu hafalna dibanding ia. Dia sudah hafal 30 juz dan sekarang ada di Mesir karena memang dia adalah anak ulama. Ustaz, aga tosi pole dibaca, narekko mattengngaki mammotor, iyareng mangoto, ternyata langsung engka polisi. Apalagi sekarang masa operasi zebra. Narekko mattengngaki pa mammotor, iyareng mangoto, ternyata langsung engka polisi, tabukka maganti surah Yasin ayat 9. Surah Yasin ayat 9. Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Pas la yubsirun, tarik nafas. Iya pa talleppasang nappasetta narekko taliweng polisiwe, insya Allah de' natikkeki polisi, yang penting lengkap sure-sure'na. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Yang mana Pak Polisi? Baik, sepakat. Tama kalian Pak Polisi. Lengkap sure-sure'ta. Nah, kemudian tomatoa maneng, ingat Puang, narekko to massempajang tidak boleh buat gerakan yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi. Makanya makkedai Nabitta, "Shallu kama raaitumuni usolli." Assempajangki naseng pada toha muitaku massempajang. Satu contoh, pesan Nabi, makkedai Nabitta narekko to massempajang, jangan seperti kal kalbe, aja tapada asuwe. Aga bettuanna, Puang? Narekko to massempajang tu suju, narekko to massempajang tu suju, iyaro sikkutta, iyaro sikkutta aja taparapui di sajadewe. Saya ulangi, narekko to massempajang tu suju, iyaro sikkutta aja taparapui di sajadewe. Ustaz, narekko tu suju agatta pale pammula diparape, jaritta ga jolo yarega uttutta, atau uttutta jolo yarega jaritta? Ternyata Puang disappa pole di haddesewe, pura maneng napigau Nabitta. Wettunna malolo Nabitta, narekko massempajang nassuju, iyaro pammulang naparape, uttu'na jolo nainappa jarinna. Ternyata macoa Nabitta, macoani. Narekko massempajang nassuju, iyaro pammulang naparape, jarinna jolo nainappa uttu'na. Berarti cocok maneng, Puang. Narekko engka tau suju, uttu'na pammulang naparape cocok mato. Narekko engka tau suju, jarinna pammulang naparape cocok mato. Siddi bawang salah, siddi bawang salah. Narekko engka to massempajang nasuju, tania jarinna pammulang naparape, tania to uttu'na, tetapi langsung linrona nabbussuang di sajadewe. Nasaba boro tu matu linrona. Ustaz, biasa to engka to massempajang mattahiyya, asyhadu an la ilaha illallah, mammekko jarinna. Engka to mattahiyya asyhadu an la ilaha illallah, kedo-kedo jarinna. Telo cocok. Narekko engka to mattahiyya, asyhadu an la ilaha illallah, mammekko jarinna, berarti dia pengikutnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i adalah ulama besar, ahli hadis, tau macca decceri, berarti insya Allah kita juga selamat. Iya tosi narekko engka tau mattahiyya, asyhadu an la ilaha illallah, kedo-kedo jarinna, berarti dia pengikutnya Imam Malik. Imam Malik adalah ulama besar, ahli hadis, tau macca decceri, berarti insya Allah kita juga selamat. Berarti cocok maneng, Puang. Narekko engka tau mattahiyya mammekko jarinna, cocok mato. Narekko engka tau mattahiyya kedo-kedo jarinna, cocok mato. Siddi bawang salah, siddi bawang salah. Narekko engka tau mattahiyya, iyaro jarinna de' nallempu diolo, tetapi tettong diase nappa tapputara-putara. Iyaro bawang salah. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kan nanti aktifani massempajang. Magi, Puang? Karena sholatlah nanti yang menolong kita. Narekko mateki matu, maka datang dua malaikat bertanya. Makkutana malaikat Mungkar, "Man rabbuka?" Niga naseng Puammu? Narekko madeceng passempajatta, mappebali sempajangnge, "Allahu Akbar." Assalamakeng, Puang, dipunnai. Tetapi narekko engka to de' engka nassempajang, tuli Pancasila, Pancasila bawang tuli nafala. Makkutana matu malaikat Mungkar, "Man rabbuka?" Niga naseng Puammu? Nalo mappebali makkeda, "Ketuhanan Yang Maha Esa." Nappa naliki malaikat Mungkar. Massengngam jauh malliki ngambo'nai, liwa pejogona malliki malaikat Mungkar. Makkutana malaikat Mungkar, "Man nabiyuka?" Niga naseng nabimmu? Mappebali sempajangnge, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad." Assalamakeng, Puang, dipunnai. Tetapi narekko engka makkunrai, de' nengka nassempajang gara-gara tu mattitto, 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 mattitto batu najama. Makkutana matu malaikat Mungkar, "Man nabiyuka?" Niga naseng nabimmu? Nalo mappebali makkeda, "Titto, titto, titto, titto." Nappamu nakandatto malaikat Mungkar. Dan paling parah, Puang, ajakkamu nengka anak muda, de' nengka nassempajang gara-gara game online, scatter, scatter, scatter. Makkutana matu malaikat Mungkar, "Man nabiyuka?" Niga naseng nabimmu? Nalo mappebali makkeda, "Big win, mega win, super win." Nappanna di pole-pole malaikat Mungkar. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Puang, tomatoa maneng, perhatikan sempajatta. Terutama makkunraiwe, cuma, Puang, minta maaf khusus untuk perempuan, jangan sampai masuk di pemahaman kita. Karena maderri tu, Puang, engka pemahaman, makkeda iyaro makkunraiwe de' nawedding jokka massempajang di masijiwe. Betul sekali, Puang. Iyaro Nabitta pura metto nampareng makkunrai jokka massempajang di masijiwe, karena pada saat itu de' naamang kampongnge. Narekko engka makkunrai jokka massempajang, langsung diculik oleh kafir Quraisy, diperkosai. Sehingga makkeda Nabitta, iyaro makkunrai naccangi massempajang di masijiwe karena de' naamang. Aja na, Puang, tamabela mala contoh. Waktu, Puang, terjadi corona. Apa yang terjadi waktu terjadi corona? Diaccamanaki jokka massempajang di masiji karena de' naamang. Tetapi makkakui, Puang, aman di kampotta, berarti jokkani massempajang. Makkunraie aman di kampotta, apalagi petta desa, pura napasangi lampu ri laletta, macakkani laletta, jokka manenni massempajang. Apalagi narekko macoani, macoani, Puang, mabbau minyak gosokni, nigapi kira-kira melo culikki. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, teman-teman maneng, karena sudah maittettani seddi mata kotoni wita. Olehnya itu, teman-teman maneng, kita harus buktikan bahwa kita cinta kepada Rasul. Bagaimana cara membuktikannya? Yaitu mengikuti sifat-sifatnya, perbanyak salawat, dan aktif melaksanakan sholat berjamaah di masjid. Olehnya itu, sebelum kita tutup acara kita, marilah kita berdoa. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada siang hari ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yu'afi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya, mungkin demikian. Apabila benarnya itu datangnya dari Allah, dan apabila salahnya itu datangnya dari saya sebagai manusia biasa. Wabillahi taufiq was sa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.